Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Alleluja! Jak miłe są Twoje przybytki, Panie zastępów! Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu. Przechodząc suchą doliną, w źródła je zamieniają, a wczesny deszcz błogosławieństwem ją okryje. Mocy im będzie przybywać, ujrzą na Syjonie Boga nad bogami. Panie zastępów, usłysz modlitwę moją. Nakłoń ucha, Boże Jakuba. Spójrz, Boże, tarczo nasza, wejrzyj na twarz Twojego pomazańca. Doprawdy dzień jeden w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Wolę stać w progu domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników, bo Pan Bóg jest słońcem i tarczą. On hojnie darzy łaską i chwałą. Nie odmawia dobrodziejstw żyjącym nienagannie. Panie zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Alleluja! Wysoko się wznosi świątynia Pana, ciągną do niej wszystkie narody. Alleluja! Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pańskiej mocno osiądzie na górskich szczytach i ponad pagórki się wzniesie. Nadciągną do niej wszystkie narody. Liczne plemiona pójdą, wołając: chodźcie, wejdziemy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech On nas pouczy o swoich drogach, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie ze Syjonu i z Jeruzalem słowo Pana. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami, osądzi sprawy rozlicznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na pługi, a włócznie swoje na sierpy.
Naród przeciw narodowi nie wzniesie już oręża i nie będą się więcej ćwiczyć do wojny. Chodźcie, domu Jakuba, postępujmy w światłości Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysoko się wznosi świątynia Pana, ciągną do niej wszystkie narody. Alleluja! Głoście wśród ludów, że Pan jest Królem. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów, rozgłaszajcie cuda Jego pośród wszystkich ludów. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały, budzi trwogę najwyższą, większą niż inni bogowie, bo wszyscy bogowie pogan są tylko ułudą. Pan zaś stworzył niebiosa, przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask w Jego przybytku. Oddajcie Panu rodziny narodów, oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzińce. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrżyj ziemio cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest Królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie świat sądził sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Głoście wśród ludów, że Pan jest Królem. Alleluja! Słowo jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim, a jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja! Alleluja! Powstał z grobu Chrystus. Alleluja! Alleluja! Który za nas umarł na krzyżu. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja! Alleluja! Zabiegajcie nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam
że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki. Alleluja. Wysławiajmy Jezusa, którego Ojciec otoczył chwałą i ustanowił Panem wszystkich narodów. Módlmy się do Niego i wołajmy: przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, Ty odnosząc zwycięstwo nad grzechem i śmiercią, skruszyłeś potęgę piekła. Uczyń nas dzisiaj zwycięzcami grzechu. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty śmierć zniweczyłeś i przyniosłeś nam nowe życie. Daj, abyśmy dzisiaj to życie rozwijali. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty obdarzyłeś życiem umarłych i przeprowadziłeś całą ludzkość ze śmierci do życia. Udziel wiecznej nagrody wszystkim, z którymi się spotykamy. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty zawstydziłeś strażników grobu, a uradowałeś swoich uczniów. Obdarz pełną radością tych, którzy Tobie służą. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty ukazujesz błądzącym światło Twojej prawdy, aby mogli wrócić na drogę sprawiedliwości. Spraw, niech ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucą wszystko, co się sprzeciwia tej godności, a zabiegają o to, co jest z nią zgodne. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.